D'abord un frémissement à peine sensible, un sourd frisson qui court à travers la forêt, murmure mystérieux de l'herbe qui pousse, de la feuille qui se déplie et de la sève qui monte. Puis, au bord des taillis où jaunissent les cornouillers en fleurs, au fond des combes humides, où le joli bois épanouit ses calices roses, trois notes éclatent, trois notes vives, lestes et allègrement redoublées. C'est le premier réveillé des chanteurs, le merle qui siffle sa chanson d'écolier aux arbres à peine bourgeonnants. Il a l'air de crier aux quatre coins de la forêt. Gai, gai, qu'on s'esbaudisse, voici le printemps revenu, voici la Saint-Aubin, où chaque oiseau marque déjà la place de son nid. À ce joyeux bout en train, deux voix répondent. L'une, qui jaillit au-dessous des grands couverts, veloutée et vibrante à la fois, c'est le pinson. L'autre, partant des lisières claires, naïve et sautillante, c'est la fauvette à tête noire. Ces deux nouveaux chanteurs n'ont qu'une courte mélodie, mais ils la répètent à satiété, comme s'ils éprouvaient le besoin de se bien convaincre eux-mêmes que l'hiver est sérieusement fini et qu'en dépit des giboulées d'avril, le printemps n'est pas contremandé. Là-bas, dans la plaine où les blés et les seigles verdissent, des centaines de voix aériennes et mélodieuses leur confirment la bonne nouvelle. C'est le chœur matinal des alouettes. Dès l'aube, la première éveillée a pris l'essor, et montant en droite ligne si haut qu'elle a pu monter, comme le matelot à la vigie du grand mât, elle annonce à tout son peuple que voici le temps des amours et des nids. Puis elle se laisse retomber, ainsi qu'un fil à plomb, dans les sillons herbeux. Une seconde alouette s'élance, puis une troisième, puis 20 autres. C'est à peine si on les voit, là-haut, dans la pourpre rosée du soleil levant. Mais on entend leur musique lointaine, dont les notes semblent s'égrener en perles lumineuses. Le signal est donné, partout, des buissons du chemin, des pruniers en fleurs du verger, des berges de la rivière, des gorges profondes de la forêt. Un touti merveilleux